Ma bixêr şarê ma, miletê ma, rê embazên, ma bixêr, ma bixêr, reyna zî ma bixêr, zaf selam, zaf hurmet. Ez pîlanê xo ra hurmet û rêz gina. Qijan, tutan û domananê ma ra zî heskerdoxê xo erşawina, şawina. Şarê ma, miletê ma, aşma ku, manga ku ma tedê, ina mang ra ma bi zonê xo ci ra vanê manga gujikî. Gujik sebebê xo esto. Gujik gujelik ra yeno. Gujik zimistan û wisarî watono ki hinî danê pêr, zimistan vano keno gujelik, bina gujikî, vana ez hema esto. Wisar iz vano nê, wextê to amo ti şêrî. Wext wextê mi yeno. Tîya dim awdar yina, awdar aw kuna daran. Dar benî nemir, pind danê. Vona gujikî, yanî sibat, ti şo. Gujikî zî gujelik ana, vona ez hima nêşina. Ina mang de, ina mang ma ci ra vanê mangê gujikî yan zî ku sibat. Şima zanê ina mang, mangê sibat yan zî ku gujikî serra 2000 ra nat dinya de ameya qebulkerdiş, bibo ku roja zonê pêro zonê dinya, dayan mayanê dakilanê dinya îlan bîya. No semeda ina mangê de, 21 mangê de, 21 mangê de pêro miletên bindest êyîn ki zonê xo vera vînîkerdişî şeno, ey daha zaf gurîyenê, ey bînê ki serdestê jî hanc ina roj zê yo roj ameya qebulkerdişî bimbarek kenî, şên kenî. Ma zê yan zî ku sê Partîya Wextê Demokrasî Dezapar. Semedê ku sewa ku pêro rojan bibî rojên zonê dakilê ma, ma no semeda amê pêhet, no semeda gurîyey, no semeda partî neya ro û xebatîyenî, xebitîyenî, gurîyenî. Lazim a ma miletê Zazayan her roj bikirê roja zonê dakilê xo, zonê mayê xo, zonê pîyê xo, kalikê xo. Lazim a ma pêro xebatanê xo de zonê xo qise bikirê. Haca ma pêkaran, dernegan, federasyonan, partîyan, kamca bênê, uca de zonê xo binusî, bimusî, qise bikirê, zonê xo muzîk bikirê, zonê xo tîyatro bikirê, zonê xo de skeç virazê, zonê xo de îmkan bêro pêser, cuwa pê fîlmanê sînema roynirê, dîzîyanê de ca bigîrê, kar û gure bikirê. Barê ma, karê ma xeylekî zaf girz o, gird o, pîl o, ma rind zanê, giran o zî. Çunkî ma a mileta kî ma wextê xo de dest inî karan nêkerdo. Ma felê emelê şarê xerîban, neyaran vêşî rew ra pê nêhesîyay, fam nêkerdi ku kalkanê ma fam nêkerd kî jo ruej bêro, zonê ma bibo têna zonê zerrê kîye de, wertê kîye de qisekerdiş, heta eya dima tepîya zerrê kêyanê ma de zî mêro qisekerdiş. Şima rind zanê ma zafê ci ewro qicê ma, domanê ma, tutê ma, zonê ma qise nêkenê. Çunkî pazar de, mekteb de, kuçan de, bacaran de, dewan de zî wirde wirde zonê ma vînî beno. No semeda ma eyî kî vanê kî mesela ma bi zonê ma esta. Ma zonê xo, zonê ma xo hes kenê. Zonê dakilê xo hes kenê. Gereka ma seferber ib. Her ca xusîsî mexsus Zazakî qise bikirê. Çi sosyal medya de nuşte, çi sosyal medya de vîdeo, çi keyan de, çi bajaran de, çi sûkan de, çi şaristanan de, Çi teberê welat, çi zerrê welatî de. Çi zerrê bajar, çi teberê bajar. Ko beno, dere beno, gelî beno, birr beno, ça benî uca de zonê xwu qise bikir. Eger ma ena mekerî, eger ey kesê ke bi zonê ma qise kenî, nusenî, ma eyn rê wahar mevejî, ma zonê xwu rê wahar mevejî, û ma têna vajî wişkawişk ma Zaza yê, însan wişkawişk bi Zaza nêbeno jo milet. Belkî sey yo milet bêro qebulkerdiş, zaf ra tên ewro ameya zî qebulkerdiş miletê Zaza. Zonê Zazakî zî. Hem zerrê welatî hem teberê welatî de. Xebitîyenê, zonşinasê ma gurîyenê, ma pêro pîya gurîyenê, şima her kes gurîyenê, no semeda ma jo mesafo pîl guret. Ema barê ma giran o. Ma gerek ena bizanê kî rind. Çi sosyal medya bina, çi sobna cîyanî benî. Sifte zonê xwu. Sifte bi zonê xwu hes bikirê. Sifte bi zonê xwu qise bikirê. Sifte bi zonê xwu binusê. Sifte reya verîn kam ku semed û seba zonê ma xebitîyeno, ey rê wahar bivêjê. Hes bikenê. Meverdênê keso bîn, ey însanê ma yê qedirgiran, ey însanê ma yê xebat kenê, şaro xerîb, lengon eyne ro biçînê. Lemê bikiro. Şima zî yobîno lemê bikirên, têna semedê serkotiş a. Lemêkerdiş nîyeno ina mehena kî şima însanê kî xebitîyenê kêmanê eynan têna bivînirê. Karê kî anê ca ey karan iz bivînenê. Kêmanê biyarên serê zon, ama kêmanê nîye ew mehne kî tu biyarê serê zon, xebatê kî esta zaten kêma, eya zî kî tu verî çimanê miletî sîya ramojnî. Semêd ma gune o ini çî. Heyf o, ana mekenê. Embazên, ez derg mekirî. Ez zana qiseyê dergê miletê ma hema nêmuseya, bi saetan qise merdim bikiro, honcî zaf çîyanê anê serê zon, çîyanê newan zî anê serê zon, ama miletê ma nî çîyan de zaf museye nîya. Ma têna şarê çapikî kuwayê. Ma têna qise kerdo seba şarî, no semeda ma seba xwu watono qise kenê, semedê xwu xebitîyenê qise kenê, zaf maalesef nîyenê dîqet kerdiş, goşê xwu nidanê ci, çimanê xwu a nêkenê, heyf o. Şima zanê 21ê mangid Anqara de, Qizilay de tam 1000 heb rupel ma wertê şêligê Anqara de, zerrê qelbê Anqara de neşir kenê. Enê yo karo bimbarek o. Ena yo xebata bimbarek a. Şima yo benê, didi benê, 10 benê, 20 benê, 30 benê, 1000 benê, çand benê bibênê. Kam çand eşkeno kar bikiro, o kar biyaro ca. Ina rupelê ma 1000 tene rupel Zazakî ya. Şima belkî vajîrê, çand Zazayê Anqara de cuyênê? Gorê zaneyê 246 hezar Zazay Anqara de cuyênê. Ama her yo bîyê birr, bîyê lete, bîyê felqe, zobna zobna partîyan de, zobna zobna cematan de, zobna zobna ceyan de gurîyenê, zonê xo nêkenî mesela xo ya pîl. 1000 hebî zî rupelê ma Tirkî zî, Tirkî zî. Semedo ku miletê kî maya kî Zazayê kî zonê xo nênusenê, fam nêkenê, nêwonenê, ma Tirkî zî nuşto. Semedo ku miletê bînî zî hedefê ma, waştişê ma fam bikiro, ma Tirkî zî nuşto. Ey dima programê ma esto. Program, ino program arşîvê programê ma 21ê mangî de. Etya de, cawo ku ez tîya de qise kena, wertê merkez yan zî kî cay Deza Par Anqara. Nizdîyê Qizilay o. Bi lingan 6-7 deqe ancano. Etya de ma senetkarî yenê, Ma şîran wanenê, ma kilaman tirkî, kurdî, zonê bînan, zonê xwu wanenê û ma qise kenê seba ina rojî. No semeda ez inkê ra veng dana, hêşyarê nîşan kena. Vana kî, şima fikrê şima çi beno bibo, zikrê şima çi beno bibo, bi zonê xwu fikirîyen, bi zonê xwu zikir bikirinê. Honcî vana, dubare kena, fikirê şima, zikrê şima, îlmê şima, roniştiş û wiriştişê şima, rengê şima çi bena wa bibo, zonê xwu rê warte vejîne. Bi zonê xwu kar bikene, bi zonê xwu bifikirîne. Zonê xwu ra hes bikene. Bicûyo zonê ma, zonê Zazakî. Bicûyî miletê ma Zaza. Bicûyî pîr û miletê bindest. Miletê bindest pîr û azad ib, înşallah ma pêro pîya. Ma duşmenê çi miletan nîyê. Miletê ku zê ma bindestê ma semêd eynin zî kar kenê, ey zî kî, zonê eynan zî kî rind o, weş o, ey zî kî serbest bê, serbest bicûyê no welat id. Ez qiseyê xwu qedineno, şima pêrone pîya ra, şarê ma ra, heskerdoxê xwu erşawena, bicûyo 21ê Gujikî, bicûyo pêro rojan, zonê ma, zonê ma û dakilê ma, wayê ma, biranê ma, pîranê ma, kalkanê ma bicûyî zonê Zazakî. Silam û hurmet.